The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlazing ni 29, kum 2023 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Pathienni khan tlangmihaiin an rausan ni ngeia hriet chengna in pathumhai chu Imphal-a Meiteihaiin an raw nawk. Assam Titabor Municipal Election-a Congress-in hratna a chang a, hi hnung hin BJP Ward Commissioner pahniin Congress an zawm. Nagaland-a term kuo zet MLA tling ta le tuta Nagaland Assembly fe meka MLA upa le khun tak Noke Wangnao chu taksa hrisel nawna leiin zani khan a thi. ISRO Chairman S Somanath chun nisa chanchin inchukna satellite Aditya L1 chu thlaram kar bul tieng khin kap dawk a ni ding thu a puong. Pakistan Prime Minister Imran Khan-in tuolthat thubuoi a nei chu court-in a hlip pek. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Churachandpur District sunga poimaw thilhai phur lut a ni theina dingin state sawrkar chun lampui dang dapin Silchar, Assam le Aizawl, Mizoram hraw thlenga poimaw thilhai phur lut a tum. Manipur hnam buoina fe meka Dimapur le Imphal inkar lampui chu dang tlat a ni a. State thuneituhai chun Army, CAPF le Assam Rifles hai venghimna hnuoia thuomhnaw hi Imphal-a inthok Churachandpur tawl lut an tum a nih. Hi hma khan Imphal le Churachandpur inkara thuomhnaw thaktuhaiin Manipur-a dan le dun kengkawna le district inkar infepawna chawkbuoi a ni leiin thuomhnaw an thak nuom naw a. Tuta hnung hin state sawrkar chun district huopa thuomhnaw um zat le a manhai enfelin thuomhnaw ṭha taka thak tlung dan ding an ngaituo a. Thuomhnaw a hleka zawrna man le a hlawpa zawrna man chungchanga sawiselna neihaiin thu an inthlun theina ding SDO le ADC thawktuhai chun Price Reporting Centre an buotsai a nih. Bazara thil man suksiet zawnga khawsa le thuomhnaw to tak taka a man pangngai neka zawrtu an um chun an phu tawk hremna pek an ni ding. Churachandpur District sunga hin chat lak loa damdawi phur lut a ni theina dingin state thuneituhai chun hma an lak bawk a. Health Department chun BSF, Assam Rifles, Manipur Police le helicopter hai ṭhangpuinain Churachandpur-a damdawi a phur lut ding niin thulakna chun a hril. State sawrkar chun District Level Monitoring Cell fe thlengin poimaw zuol thil 22 hai man chu a ngaiven zing a nih. Committee on Tribal Unity, COTU, le Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF hai chun vawisuna Manipur Assembly session nei ding hi an dem hle a. Manipur ngirhmun enin tu hi tlangmi MLA hai ṭhangna chi a la ni naw thu an hril. ITLF le COTU chun liem ta Pathienni khan thusuok inṭawm siemin Manipur chu dan le dun kengkawna um der lo le Manipur sawrkar chu a mipuihai venghimna kawnga a hlawsam let der thu an hril a. Tu huna session ko chu sie le ṭha hrietna nei nawna le umzie bo a nih tiin an sawisel. COTU le ITLF hai thusuok inṭawma chun buoina a sosanga inthok khan Imphal phairuom chu mipui chetna leia 100 chuong thi an um tak thu le chengna in 1000 chuong raw utna hmun a ni tak thu an hril a. Minister, MLA le an thil neihai chen hla an ni bik chuong naw thu an hril a. Sawrkar chun nunphung pangngai a kir nawk a nuom vieu a ni chun a bul tumtu a ni pawmin inban ngam raw se tiin a hril a. Mipui tlawmtein aiawtu tlawmte an neihai session an ṭhang thei naw ding ti hre zinga session ko lui a nina chu hnam tam lemhaiin lungrila pai thi lo le a ruka tum an nei suklangna a nih tiin an hril. Liem ta Pathienni khan tlangmihaiin an rausan nia hriet chengna in pathum chu Imphal-a Meiteihaiin an raw nawk a. Vengtu sipaihai kuta inthokin ralthuom an inchu thlak nawk. Hienga in raw a ni hnung hin mipui pungkhawmin hieng lai hmuna sipai sie dingin ngenna an siem a. Vengtu sipaihai chun silai voi iemani zat hmet puokin mipui an hawl zam. Pathienni zing dar 2 khan Health and Family Welfare Director hlui K Rao chengna in vengtuhai kuta inthokin tu ti hriet chieng lohaiin silai an inchu thlak a. Hi thil hi Sagolband Bijoy Govinda Imphal Police Station huom sunga tlung niin ralthuom hi AK series rifles le carbine an nih. General Officer Commanding in Chief, Indian Army Eastern Command, Lieutenant General R.K. Kalita chun zani khan Manipur Chief Minister N. Biren Singh chu a chengna ina an hmupui a. Lieutenant General R.P. Kalita hi Indian Army-a sipai hotu lien pahniin an ṭawiawm. Thulaknain a tarlang dan chun Lieutenant General R.P. Kalita le Manipur Chief Minister an inhmu huna hin hmalakna kawnga nasa nawk zuola inthlawptu dan ding, mipui himna ngaimaw zuol a ni theina ding thuhai an hril a nih. Manipur buoina chun re tieng pana nunphung pangngai a kir nawk met ta nia an hriet lai mek a, sipai hotu lien le Manipur Chief Minister hi hmaisana inhmu an ni a, Thlaphur ni 3-a buoina a sosang hnung khan mi 160 chuongin an hringna an chan ta a nih. League of Mercy Salvation Army, Hmarkhawpui, Sipuikawn, Pherzawl District chun LOM Sunday, 27 August 2023 puolin HYA-in a enkawl relief camp-a hai ṭul le poimaw an ti anga an hmang dingin cheng 5000 an pek. League of Mercy Salvation Army chunga HYA General Headquarters chu a lawm bek bek a, hma tieng peia rawngbawlna hlawk tak nei pei dingin ditsakna an hlan. Assam Titabor Municipality inthlang result Thlazing ni 27 khan result puong niin Selkaltu tieng Congress chun hratna a chang. Titabor Municipality hi BJP lo hratna hlak le tuta thuneina chel lai zing niin Congress chun hne banin thuneina a chel ta ding a nih. Inthlang result puong zo hin BJP Ward Commissioners pahniin an party suoksanin Congress an zawm. Mizoram Serchhip Sub Headquarters YMA Executive Committee vawi 139-na chu tarik ni 26 khan inṭhungkhawmin Manipur buoina leia harsatna tuokhai ṭhangpuina dingin cheng nuoi 3 pe dingin an rel. Hun hi Serchhip Sub Headquarters YMA President Pu Kawlthuama chun keihruoiin SEC hmalakna pakhat Manipur buoi leia Zo hnathlakhai ṭhangpuina ding Serchhip Sub Headquarters YMA hnuoia branch hran hran han an huom sung senga ṭhangpuina sum an khawna inthok intling khawm cheng nuoi 4 laia cheng nuoi 3 chu Manipur-a Zo hnathlakhai kuoma pek ni sien ṭha an ti bakah a bang po chu Mizoram sunga Manipur mi sahimna ding zawnga Mizoram belhai kuoma an mamaw ang pek ni sien ṭha an ti bawk. SEC inṭhungkhawm chun Serchhip Sub Headquarters YMA ta ding ruong phurna inlirthei le ambulance hmang man an ennawn a, YMA inkhawmpui lien um dinga Sub Headquarters inṭhutna branch haia inthok rel ding agenda luthai an thlit fim bakah sawrkar department hran hranhai le thawtlang dan dinghai ennawn a, bichieng ni sien ti thuhai relin YMA-in a lo thawpui um ta sahai chau thawpui hlak ta sien tihai an rel a, NH 54 lampui nawr leia sietna tlung hlak siem ṭhat a ni theina dingin sawrkarin hma la raw se an ti bawk a nih. YMA Sub Headquarters Lunglei chun Lungleia sawrkar office um sa ṭhenkhat Hnahthial District-a sawn tumna a um nia an hriet thu hrilin, sawn lo dingin Chief Minister kuoma ziekin an ngen. YMA Sub Headquarters Lunglei hin zani Thawṭanni khan Pu Lawmawma Tochhawng, HPC Vice Chairman fe tlangin Chief Minister kuoma an ngenna hi ziekin an inthlun a. Sub Headquarters YMA chun Lungleia PWD Road Division 2 Hnahthial District-a sawn a ni chu an dit naw thu le hnuk kir nawk vat ni sien an nuom thu an inthlun bakah Power and Electric Department-a Power Maintenance Division 2 chu Hnahthiala sawn tumna a um mek nia an hriet thu hrilin, Lungleia inthoka office um sahai sawn lo dingin an nuom thu Chief Minister kuoma hin an inthlun a nih. YMA ṭhuoituhai chun hma tieng peia khawm Lunglei District-a department hran hran office um ta sahai sawn suok lo dingin an nuom thu le tuta an sawn ta sahai khawm hnuk kir nawk ngei YMA Sub Headquarters Lunglei chun an beisei thu an hril a nih. North East Students Organisation, NESO, hnuoia inchuk lai pawl pakhat Tipra Students Federation, TSF chun Kokborok ṭawng chu Roman hawrawp hmang ni sien ti an ngen le sukpuitling dinga sawrkar an mawr le inzawmin ni khat sung aw ding zani Thawṭanni khan Tripura-a nuorna an nei. Tripura hmun tam taka nuorna neiin shutdown hai puongin inlirthei lampui National Highways an dang bawk. Tripura khuo le tui nina indik tak nei, indigenous-a a tam lemin Kokborok ṭawng hi hmangin an hawrawpa Roman hawrawp hmang dingin sawrkar an moral khela rorelna inpui Parliament-a 125th Amendment Bill anga put lutin pawm a ni huna Tripura-a hmang sunzawm pei dingin an ngen sa bawk a nih. MLA term kuo zet lo tling ta le tuta Nagaland Assembly fe meka MLA upa le khun tak Noke Wangnao chu zani Thawṭanni tuk khan damnawna leiin Christian Institute of Health Science and Research, Chumukedima, Dimapur-a a thi. A thi hin kum 87-a upa a nih. A thi sunna in Nagaland sawrkar chun a chengna in Half Nagarjan, Dimapur-a zani zan tieng khan ralna hun an hmang. Wangnao hin kum 1974 khan politics lut chilin Tapi Assembly Bill, Mon District, Nagaland-a inthawk MLA term kuo zet thlang tling a lo nih. Tukum kum bul tienga Nagaland Assembly inthlanga khan Tapi Bill-a inthawk Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ticket-a thlang tling le Social Welfare Department-a thurawn petu advisor sin a chel lai a nih. Indian Space Research Organisation, ISRO Chairman S Somanath chun ni chanchin inchukna ding satellite Aditya L1 chu thla thar thlaram kar bul hin kap suok a ni ding thu a hril. Aditya L1 hi inpei fel ni tain a kap suokna ding hmun Sriharikota a tlung ta. Aditya L1 hi Indian Observatory-in ni chanchin inchukna dinga vansanga a tir hmasa tak ding la niin, S Somanath chun India chu interplanetary mission dang tir belsa dinga an inpei zing thu le space sector-a India-in hma a sawn nasat thu a hril. Space sector tieng Prime Minister Narendra Modi hmathlirhai chu ISRO-in sik hlawtling dingin theitawp a suo sunzawm pei ding thu a hril sa bawk a nih. India mi feikhaw thiem Neeraj Chopra chun Hungary khawpui Budapest-a nei World Athletics Championship-a lawmman pakhatna gold medal a lak. Pasal feikhaw sei inruolsikna final-a hin Chopra chun meter 88.17-a seikhawin lawmman pakhatna gold medal lain, a hnaitu tak Pakistan mi Arshad Nadeem chun meter 87.82-a hla a khaw thung. Olympic champion Neeraj Chopra chu India mihai laia World Athletics Championship-a lawmman pakhatna gold medal la thei hmasa tak a nih. Prime Minister Narendra Modi chun B20 Summit-a India chu tu ngirhmuna khawvela hmangruo lak lut le thawn suok kawnga inzawmpui dinga ringtlak le ṭangkai tak a ni thu a hril. New Delhi-a B20 Summit-a Prime Minister Modi chun COVID-19 hri inleng leiin khawvelin hmangruo siem suok le thawn suok thua harsatna a nei chungchang hrilin, khawvelin damdawi a mamaw laia India-in ram 150 chunga hringna sanna ding damdawi a thawn suok thu a hril a. Hri inleng leia ram le ram inhmu thiem nawna siem ṭhat chu India thiltumhai laia pakhat a ni thu a hril. Hi baka hin Prime Minister chun digital tieng India-in hma a ṭhuoi thu le sumdawngna kawng khawm nasa takin hma a sawn thu a hril bawk a nih. Sawrkar thlungpui chun India chu khawvel rambung fak le dawn economy lien 10 thlang dawk lai a ṭhang phak thu a tarlang. Hi thu hi sawrkar thlungpui chun liem ta Pathienni khan insuoin, hi hin India economy chu khawvel huopa khawm a nep naw zie le a ṭhang zie a sukchieng hle thu a tarlang sa bawk. Sawrkar chun kum 2023-a US, China le ram dang economy lien zuolhai le India gross domestic product khaikhinna graph suksuokin, hi graph-a hin India GDP inṭhang dan chu za peia 5.9 biel niin an sang tak a, za peia 5.2 biela GDP inṭhang China chun dawtin, US GDP za peia 1.6 biela inṭhang chu a pathumna a nih. Canada le Japan han an dawt nawk a nih. Pakistan court chun an Prime Minister hlui Imran Khan laka tuolthat thubuoi a hlip pek. Hi thu hi Imran Khan-a ukil Naeem Panjutha chun a X account-a tarlangin, Quetta-a dan hremi pakhat thinaa inhnamhnawia Imran Khan intum a nina chu court-in ngun taka a ngaituo hnunga a hlip thu a hril. Khan hi tukum Thlado thlaa tuolthata intum a ni baka hin, kum 2022 Thlatun thlaa peithlak a nia inthawk khan a laka thubuoi case 100 vel siem a ni tah. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.